Dziś zaprezentujemy Wam klasyczny karabin wyborowy M40 wersja A3, wyprodukowany przez Vega Force Company dla Action Sport Games Dania. M40 to jeden z najstarszych karabinów wyborowych, jakie do dziś operują na różnych terenach walki. Prototyp został opracowany w 1996 roku i jest produkowany do chwili obecnej przez Marine Corps Base w Quantico. Replika, którą dziś prezentujemy, jest wiernym odwzorowaniem oryginału. Posiada wszystkie elementy, którymi dysponuje wersja ostra. Jest to replika o napędzie sprężynowym z magazynkiem o pojemności 20 naboi. M40A3 wykonane jest z metalu oraz elementów polimerowych. Kolba posiada dwie własne regulacje, bakę policzkową, dzięki której możemy dostosować wysokość oka do okularu lunety. Wersja A3 posiada zintegrowaną szynę Picatinny w rozmiarze 22 mm. Montujemy na niej optykę. W przedniej części łoża mamy zamontowany bączek do zapięcia pasa lub bipodu. Dalej mamy pokrętło komory hop-up, które służy do regulacji toru kulki. Jest ono bardzo wygodne w odróżnieniu od innych replik sprężynowych, ponieważ mamy do niego łatwy dostęp i możemy w krótkim czasie skorygować tor lotu kulki w zależności od warunków lub od amunicji, jakiej używamy. Dostęp do komory magazynka uzyskujemy poprzez zwolnienie specjalnego zaczepu umieszczonego w osłonie spustu. Otwiera się klapka i widzimy komorę, w którą wkładamy magazynek. W zestawie otrzymujemy magazynek o pojemności 20 kulek. Ładujemy go przy pomocy szybkoładowarki i wprowadzamy do komory. Ponieważ jest to licencjonowana replika, w związku z tym posiada wszystkie oryginalne oznaczenia. W przedniej części łoża oraz w uchwycie zastosowano specjalne powierzchnie kropowate, które poprawiają jakość chwytu. Przeładowanie klasyczne, dwutaktowe. Odciągamy tłok, naciągając sprężynę. Wprowadzamy na pozycję powrotną, ryglujemy i możemy oddawać strzał. Tak jak w wersji ostrej, replika wykonana jest z polimeru oraz metalu. Polimerowe jest łoże oraz stopka, natomiast z metalu wykonana jest szyna, lufa, system, osłona spustu oraz regulowana baka policzkowa. Bączek umieszczony z przodu może służyć do dwóch celów. Po pierwsze, oczywiście do montażu pasa nośnego, ale również do montażu bipoda. Na szynie montujemy optykę. Ładowanie magazynka przy pomocy szybkoładowarki. M40A3 mierzy prawie 115 cm. Z pudełka dostajemy karabinek o mocy mniej więcej 420 fps, co powinno pozwolić na skuteczny zasięg około 50 metrów. Przyjrzeliśmy się replice, sprawdziliśmy, jak działają jej mechanizmy, zobaczyliśmy, co można na niej zamontować. Teraz czas na najważniejszy test, czyli test skuteczności w trafianiu do celów. Ustawiliśmy 4 cele na dystansie 35, 40 i 49 metrów. Zobaczymy, jak M40A3 od Action Sport Games poradzi sobie z tym zasięgiem.
M40 jest generalnie bardzo poszukiwaną repliką na rynku ASG, ponieważ niewielu producentów ma w swojej ofercie ten model i generalnie ciężko go dostać, zwłaszcza na polskim rynku. Jak widać po naszych testach i po tym, co żeśmy dzisiaj pokazali, karabinek ma potencjał. Z pudełka strzela się nim bardzo przyjemnie się go obsługuje. Na pewno trzeba pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, żeby prawidłowo naciągać tłok sprężyny, ponieważ naciąganie pod kątem przy użyciu dużej siły może doprowadzić do uszkodzenia. Dwa, kwestia wyposażenia go w dodatkowe elementy, takie jak optyka czy bipod, znakomicie poprawiają jakość i komfort strzelania. Natomiast warto również zastanowić się nad tym, czy ten karabinek w tej formie nie będzie bazą do dobrego tuningu, czyli wsadzenia większej sprężyny, lepszej gumki, lepszej lufy, ale to tak jak w każdej replice, którą kupujemy na rynku, praktycznie od razu można do niej dobrać sobie odpowiednie elementy tuningujące, które mają w dalszej perspektywie spełniać nasze oczekiwania. Ja natomiast osobiście zalecam, żebyście najpierw postrzelali z tego karabinka tak jak on jest, po prostu z pudełka. Dobrze go skalibrować, dobrze dobrać kulki, postrzelać, a dopiero później decydować o tym, jakie elementy chcecie tuningować, bo być może nie trzeba tuningować całego wnętrza, może wystarczy po prostu lufa. W każdym razie szczerze polecamy ten karabinek i życzymy Wam dużo szczęścia w sztuce snajpowania.